Jatana lamsipiro sini da paham grasuiti YouTube channel lai tana joto sini khajani ta khokte mare kijing songno जों साइमानो जे थानाय सालटान साब्रै सिगां सिनि 48 करमसरा आमसायो कायसा नकबार वातै फैमा बगे अजागा प्राय 180 नि स्लाइबो नकुं बरक ताबुक सरनाथि हंजाक अबनि बागै सिनियो सरनाथि क्लाइजाक सिनि तिब्रासा दफानि लुकुरनो सुबानो बागै सिनि बरम गोनां एमडीसी ते सिनि बरम गोनां एमएलए बरकनो थाङै तिनि borokni khani suktui borok sakbai thang borok basawi tini borokno subana bagi khaijak obahaina narok jodi tebo video narok sini tiprasa dafana subamani video naina narok sini dafa hambrai sujatina subscribe khainadi tei channel no narok tatino boinsari sikang naina rok narok channel no bell icon probinadi tei video no sajak kom hakin narok share khadi tei like di obahaina nai tong dina rok sini borom gorang sar tei borom gorang borok obahai ke borok chubai tong nai tong dia rokto obo 48 assembly paramsara assembly ke chini edisi ne ke ani area bokleo 7 nong demsara kutusora o jagao chini demsora edisi bile jamisora tai longtrai omhai jagarogo 4 tarik ni horo nobar kototai wati ai pothor kalai prai 188 family oro borok tabuk 5 ta jagao borok camp khaima tongka schoolo chung visit khlai thaika khaimani logi bo koila abo logio chini mayagna bubagrana hambai mariu bini dagi mumbai tai chini khaganang honorable cm tta disini borokni dagiman tai borong direction bai tini o jagao 1 ton prai 1000 kg 1 ton mairung dal derma pias hok debagno tai chrai rok tongo kubangma jaga kem rok borong no bo dut ni byabostha rok khai refega angtino or sampai ga tai ba hamai mari bo orni local mla boram gunang poldangsu bobo bini ব্যক্তিগত ni hoite bini gari khungsa alu rok moi kuthung rok mairung rok bobo dal rok kubi phaiga jong tini oro obono beralai distribute khailai tongo tini to obo simin baya tini to bongni to nugui mangkha bo saibo mangkha bongni nog rok pura kising ngi thamakya obrok no nok busak suba mung suba nai chubama to tabo jara campo tongnai rom to riwai tongo prai 1 ton mairung ti phega ang dal tu bujak tongo ang thijung bu saka nini pias rok derma rok everything tu bujak borok tai 2 din rok chana moto borok finance khlaika borok no khai di phega tai SDM by bo chungkok salai tongo DM by bo kok salai ka ebong SDM bini borok no bo nije bo khai guri tongo tai bini DCM rok no bo joto jaga tortu dong no phanangoi tonjak inquiry choli tongo chung saka borok no dati oro to borok dirgodin to tongoi meya sal kolok ramo je tongmaya joton jan nok no phung tongo mal mata tongo he ga aboni bagai borok no dati settlement khaina ni bagai chung SDM by kok salai ka DM by kok salai borok bo gausikas tini horsari pore borok khana porjonto borok byabostha khainai dati borok no settlement khlai bong ni janija tongkhai plangnani bagai tai borok ni je government ni je thanio je borok ni je manthai aborok no provide khainani bagbo borok bo chai tolai tong inquiry khlailai tong chungbo borok no pressure no riwai tong government ni hoite to already relief phaiga kai government ni hoite moikhate mairung je nangmani relief saphaija kai tabu koro chungtini personally chini hoite khaiye chini MDC demsora kochusora ni honorable MDC Dhirendra Devarma inge chini leaders ro tai badbaki parani tongnai individual jara tongnai borbo help khaika tei mairung je nangmani oro relief tongna bagi je nangmani abo ruoi tabu total 5 ta kemo chungtini chobalai busu family ro total 180 plus family kai obongkha demsora orobo motamoti 30 plus family haisa tabuk je nok pajagai thangnai rong nok ni tamu chuba mung tongnai bong chuba mung obo actually na di individual ke bo chubai maya natural ko disaster obo disaster management ni hoite khaino SDM DM NDRF ni hoite khaino obo chuba jaknai government bo enough necessary measures na hoi tongo borok phaika jotono borok round ri tongo joto ekbar calculation man pore joto list naman pore porok je government procedure je tomani abo